Oxygen gat ke moul lash kewa. Ekayo na siwos. Matigin dress kalba. Tagan we go ske. Tafoyan benamay uti magadak fashila funga. Si fe si masam ram kun Eot Moul. Lun si tembal matal. At tagan ke aksafian malutut siyenge. Shangayak sinmet. Silayak lasin gat. Nataga malutut ake siya pite. Saptalo fossin ake singallo. Ang kaksakin gat ke moul lash kewa. Nausi unsukungan sang gesta ganilasha. Nagat fa taka praile. Na fash kita fa nakataya magat shamdak tari funga. Ki kashalan gat kadin fash namit. Teke kalak si vena. Akna suikatyang ke belsinge ke may kekla andaka pe. Hindi ko uskea. Nausi unsukungan gesta ganilasha. Nagat fa fash namit. Yak sel amlalasan. Itam dal ko.
Kaksigin kat ki siyan yan si mayak laun sa kongen. In kain long. Ando logo niya one share screen logo. Kadin fast na met. Takala ka takangan kain wika was. Mwet mako florela na ki aluwe. Confine lom siyan. Ko florela na ki malutut misingi ki alu. Misingi. Nabana nga yok na naklak pe ki kata si was Akkalemye mama kaya wala ko florela na lom aluan. Yok si pe iya kain taka. Na yineng iya ngayon kain kasha. O iya makat kan kasha ki tafala ki malutut. Na the phone ngamakuwas aklin tagalak phone nga in kain taka usay simit ki malutut si makatash kenge Eot Moul lan si tempal matal kita kalaman ko may aklin pela kom Eot Moul si pe na ki rekmalan ka ata yok si pelong kat na kayo yok si pe na panang kita kalak ki malutut may tiga de fast na may nga should be siya ons kong mayak yak sin matlash melem musingi ki alulan dawiye imwi pe na mamakat ashken kan kasi kat tafula mamakat ashke pangon sa konge in kan wikat pe kasi kat pe an kan transition rala pe mga nan tafula leonge lomalap son
kaksin kat ke Mwet Melem Finan Seattle Washington makashikat ke un matipsilange belangan pain kos na kayo in kaksikin kat ke kain da kayo ni ke pelsinge kat da kayo ni proilemet nakat fash ke Akkalemye ash ke akono ke ikasinge kat da kayo ni proi kat papat masin kshaw kat kaksikin gom ke ulan alom ke pakaten lom ke langsilom na shesh kulong malap ke pelsima kum second na sheshinge kadin chibit bata kata kayo ni in the experience presence no. Kaksakin kum ke kum second la pela. Inka ben we fahkyuk ke malutut maash. Inkan sivil back kaya matwiyash ma ashin lom siya matakansom na kay lamalu. Elos ma shakpenam tayo nasyo lagi ben yukshala. Matwiyash mam dalom nuke nursing home. Kafinne mas tayo lom siya. Kailos pema out and about maguflaren lamalu. Finnerlik na das mamda benkel bos. Lela gaslumin fahkyuk na yen na kayo mamit lumashwe. Maingin akkaye mulin na lalfung ilash. Maingin akkaye kat fine kin met kol. Kadin kan dekshinisul belong na kimakunesh. Inda kaye ni sisin siye inkan fash na met. Pakantan kan oya bes. Bakat kan fahkyuk ke wala na kikalong. Lakat orekma oye kakat tu ti oye maingin kayo makyok kitok shalom. Wangan si orekma ke makunesh na shum shuk na kayo masifanna kata mo ita fahkyuk kata mo ita on kakshak kata mo ita ashkay si skills ka trait makumsang na siya in Akkalemye wala nalom yagat kakshakin gom ke kumrek magunkat anayalan kulansap lom finne kat fotodolen ma bes katlalal fungi kom kat papa lakum shak na lang sikat panang kipel singe kadin kan siya sinsikin kaslom insul pena 85 akkay kat kasi kinem katlalal fungi lakme fa wikat ken wen na dum nakmanas wikat ke kasinge amen kaksigin kat kayo na sumtigin megel ke uchakloman naglenkom ke aspelom baselom inkain gia pushem ke pelsinge lakumasho ye kaksigin kat o ye na kayo amada ka na shesh kat met lili met lala inkain ak kaya sisin siya kaksigin kat ke wala na lal bakat takay ni kayo malutut siya mataga na shesh musinge ngay sham kun na ke Eot Moul lan si temple matalba si fela lap singa taka ke dawak ke me si Peter saptalyo fosing disngaluan na text la ran ba ke fosli me ko shan nara ke devotional reading ke week singa ma me akfashiyak lebe alana taka ni kash kat ke wakat indila me relevant sila na ke mananakyok singa nagipella ni dawian fakla sangayak sinmet shuleyakle singat ke pukshema kadorek magun ye na ke lalas ke protestant maluto singa pa aksyafi 2004 2005 ingin nakat emda ke wikfasha ke 2005 2006 na kasin cool na ke malam nga katakatalik fin bakat na Seattle katakatalik petari na el tako langasyak la sinadawi ol ke international standard lesson commentary si ma ye tol ngul malanam singi nga kain me fakla ngawrek makun nara cash apia masing alang si rek makun na ba main masimit pa langasyak lagat aşke ki masing banga 2005 2006 a fast in langasyak
to its entirety. Ingan nga sikle introductionan, nga sikle lesson contextan, na kay siya ip madaka kengan fin pamalutut na misengia asip tolu sipat ka kaya. Nga fakin la, for kaya wala na yevin kan nga sikle to its entirety. In ma lafa kaya kat ken really ke kaskushay. Nara ke objective simit madaka fakle identify the stone in Zion. Kat fin nga asta na ke kya singe kadin ko na klasya ke ka me si sham kunye ko me yot singe kapchayak na ke Zion. Nakatala Zion pa inging suko Jerusalem ma city sel David mamsalawayo. Na objective singan ba kadin ko na kla siya Eot Moul singan. Nakadin kapsha Eot Moul singe Akkalemye nage inmarslon metlalalfungi and nage Eot Moul singe Eot Schwashik singe Jesus Christ. Nangakumin kain propose ouiyac makadin taka in kain dila ngakame karingin ya kumfakya. Mangat fin loang nag-iipsimit mataka mga Akutayac funga na asma kum ene nakadin sisla. Kat fin egen mat silo siya lalan kata. Kata pa kadin de shulpe kikiyep. Kata pa kata kadin de shulpe gas washon gas. Mesing washon gas. Hypocrisy. Bakat lang asla mo aran laka. Pati siya sila ke mat Pharisee ma. Alam na sas lagi masap ke Torah ka penditu. Masi makluka pa. Fakke gospelan mo. Elos fact, adelte kain kolek su hufke dal in mokle madal sham kunan. Pange molin me, met washon kesa. Nara sham kun yak na kikadakataya funke ipsimit ngen. Mema nga kuminan sistaligi being lasha. Kat fin eken mo katsakak saksing lasha fastukun lem. So, masimata na si kumapa kaditala tema fusheshe. Tema fusheshe bagadin tu itu lyric makuluk. It got born into a sinful world. Na tendency singeta kata ngosha ba kadin somno yun kat siyak kasha silen kain wikat kadin katang lamang of my takana sisha. Na bangin masima kato ki me rekmalan kata. Ngakom ininain mindful bengin na non kala kung akong aske lun akwal noa kung akong wangin. When fakse mo oina ki pelal noa masikyak misingin katwin liyan na ki ma unfold ki fela singi. Ngamada finen mer ki fatinye ang alimekos lebang na sittimbalan singa alimekos na eyak ang alimekos lakina. Ngali ekle yoklan moul si merking Nara taka kadin liyan nakikita masikyak ngita na katakaligyan siya nga na yok mga taga suksi moul sa siyang Nabata ka musing ita na ingin na nga me evin palililyak katligyan kataka rek ma invest na ke social security lasha kanin mga na ke pension ma na fin pa fashne sulpe mokleyak lekatligyan Messinga ka insulpe rely on ka foreign na kain kasha yamen ngaske matwa si yangun ngolon ko sumsing when it bellak na julba so learn a new trade matawag investment sa siya kanin mga the masima kato pa lame sikyak fin vela sing ngakom sojourner na ngakom molinak tak na fin vela sing Ashmasima ekawulikina makadashkia. So, in a sense, king ako mot ka nage secular world lakomo. Ekape na ako minti ito lamekalmen faksingen. Namun, nage maluto da ka besamsam kan nage me spiritual babes ka elos masak na titi ke milk samsam kun ben ke spiritual maturity kain mga eta ka ke malutuda masima daga ke standard lesson commentary na das ke week singe
Alena an sigin nan ka ba. Me, da ka in Akkalemye la. Utaka ke fossima pidelu singa sie pide saptalu fossinga singalu. Martin Luther el da som lut babat malagelen lawyers. Somehow, masis too young na sil. Na katranam ke Martin Luther, katranam ke yak tao sin siang fu kwa ngal tolu ke tao sin si lam fu kwa ngal onkosh. Na el somne edele lutut na ke masimal fashkia si lam fu kwa itkosh. El ordainia ki as a priest ke Catholic Church. Na esam kun la Ashmatan vel akos karingin el megos karingin vel singas ke fahkyuk singalit kos fa singaul. Itchap taga iriritari Assyria pataga usta papa likian Israel likian nea talike nagatitakel Nebuchadnezzar ke in Babylon Medo Persia taga Greek Rome. Ingin nagatala Amerike karingin vel. Kat finnan kan gimangit ano, palan pelsi benga sak narik maganyak scroll na fadel mass produce scroll nga nagipapal. Martin Luther el tukun yes nga ulmail akmashala as a priest na el matawagin kisensya kin gata practices mariki me Catholic Church. Pelsi mail matawagin di tena fal kata mama elos akfashing na il matawak arama simlalo el bangon thesis na el patke lagi motunelan authority finan room el patke lagi mama el lima tena fal matelara prisnge narel call laun metnge matawak somleki independent authorities nge na kumfinito el basamtek protestant na pangako maskenge siebe mama el use in kalima pa wengen hierarchy kemalangata wengen orek rank and file singeke kumfin eken papasi kum prisse na kumfin prisse kum kain sakakpum proye ke siya kitaliktuman pange ma el claimi na paita ka ke siye Peter saptaluo na fos me sin kalong tolu. Ke listen context singe messi kyakin pel si mapidel sa most leta singe measural sa most lao. Nakatutala pidel si sin leta kapuk longulit kos ke uleng sasya. Ke uleng mata kagadat kunta ke pebal nada siya as puk unulon kos pa ke pebal dikoma. Uleng matan OLD Old Testament leta tolu ke ol na leta ye ke testament na para la puk tolngo lia in sa kominesam ye ke uleng matan the book si makadalutut kaya nga leta singe masil Peter na LCSin leta ke puklong ulit kos marela New Testament na NEW leta tolupe na testament in leta ye na mana kaywa ma katsamram ke uleng sa siya kumelita na as masinga kum eni na kadin akyokelik exponentially panakilang siya. So, kaya yasingan masimain kalima pa Peter el Forkun na el pasila pelak tolu in lang simit mara makuluk na sil. Naltafa na sil lem. Nabalem ilang tipel itkos o itngeul bel itkos. Nalrela ang fuku yangaul. Namba siya ang fuku yangaul namba na yokshi pesi. Kumeliyak ki bukwal denel, kumeliyak ki la lucian pelsi matalik din katngem ta itchepani kit pelsi ma masala temple la Solomon safla ye ang fuku yangaul bangan. Yang fuku na kewa yangaul art major events si kyak fel. So, leta sila pitenge elwita kake in samsam kun me mama Martin Luther laklen nge. Naldaga pen samsam kan al Peter si ma author nge. Peter el
tamlilal Andrew pa introduce Lem na sil Peter. Na Peter fahkyuk mo el perplexing figure si. Analan Mwet kofla Akkalemye si. Kamukui. Na katamadalye mo el shartak akkolukye katalye mo mawo si. Si mawokat ka na iskeo ba? Elvin Mwet shartak si na fin kung fakla ma si. Ka rela ma si na kasesil ka ouiyac sila rela ken. Le plur out. Ana si el kapenante na non fakla ma. Wusi mata ka kaya ba? El de matane fun kin la ko fakla la. Matena kuman insisin ki ma si kumro. Ana in laman rail na siya ye. Nara mangan ta ka peto. Nara kape in fale penaki ouiyac ma Eliak Peter mo me ingun yer lalan. It's gonna cost him. Siya si ki taga sol siya in resiliya Jesus. Sisin sol siya ilista nakatas na pakalan siya na siya saplagang si intro siya floko na ngayon namita. Who does that? Jesus mo fun. Nara gospel si ma si saklo kilata si matakong Peter ba author kaya. Peter pena pa lokla lavakan lem. Na sumnilik kelaliye. Na matamalutut lala malukla elos wela sumnilik kelaliye. Na los patar metsingit me tudangin me senri si bange. Metsinge maniklikun bot kelaliye. El tuwe kisensiyaksin met patar nge. Ilange ashik na italakalanak pasaya singe. Dahil mawangan ko Chakak na an system na la leangi. Meaning, if you do the same thing with the same result over and over again, shike think out of the box. Sila na na leangi. Nakipesi matelara nagilfaka na mo, they had a net breaking catch. Kipasasya tako, kipa na ingun yerlan, Peter, Johnny lang kalem. Men Peter el kofla for lang belsia, el sapakang nagyakala iskot pala namda kasas ta finbesya. Na ikil kasas nge, kasas yun finbesya na aklanak ta na chisya slim pa man manik, kil tutangin siya nge, na palemel siyaksil. Ilang kumlang siya nga, Peter lang aklim malang siya kum, kaya kitisip na dikan. El siya besyak, Peter kumlang siya nga, aklim malang siya kum. Dahil siya na fact, tabokol mo, lendiyang, tend to his ship, then kitelos. Tukata siya siya kaktol naman, Peter pang el, tepe Akkalemye, laman full. Dahil, mo ngalang siya kum. Lem, pangay masikato, Peter siya maulal full for yet tolu, taf of infela. Lut siya, el patatle. Lemel sang kay siya test na sin matamalutut ngepe. El de loto el dal magayena. Papinal sang sil tama siya. Na lokla silal pide nga el Akkalemye na si kumla, lemela na siya kaya. Ila na siya misingi, ila na be oyen penalitu. Mesir nga kan tok medically vaka ngayon. Si peo ba ngayon. Kipel si ma el fakt na siya pide, mapel si una ta kakla. Dala angetani. Na kumni ngetani sila dala. Del tena ay tayle alemel sumenwaki. Skili masya ngayon. Ke pel si ma lemel moulya ka bider lokla dari na takate lemel takate picked up from where he left off. Para tangol beltolo elitala. When a reconciliation orik in Marshall Peter lem. Peter el eninain falokon yakyakil restore yakyel. Men kipesima lemel shamsil tama sila confinsom shamsam na sin matamalut tuda men Peter el sisilos. Shamsam na sin matamalut lude Peter el shella Peter. Kanne pa Peter el de should be sisidal ashmasi na in reklekel.
Narakil panglol pelsimita, kumsak na lang singa, iltaka, il aula lavo silal meta. El sul pesexil, kumsak na lang singa, aula lavo siak dua. Kumsak na lang singa, aula lavo siak tolue. Peter el daga tuyak, aralutilala, kilenin pendekos. Tausin tolu moule. Pangan craze langalenglen gata. Okay, pelsi Moses elustaka masapa tausin tolu mise. Ke pelsi nga kumatake masapa kat olosha. Ke pelsi makat di langalenglen gata sikataske church age ke langalang grace dispensation land grace. Pa katli penan ke pechase ke masap Moses el relamen manchel cheskalala Nile River eliklasha. Ken Moses pangan. Ken Jesus lurskof. Lurs wine elikalakof. When manchimital lembange. Nake wine. Wine el signify celebration ke wedding banquet. Sa flyen manake walan metlalal fungi. Kumas on days nuk in maratlom. In marathon Jesus. Papa nang ipite si mat lutut kuna. Nara, kita ka kimalutut mi singe, kata ka samsam kentari ke ipsimet nge, in kain, kadin matawag fast na ke, ipsimata ka, matawag ke spiritual house. Ta in kain, usin na katashik mat samsam kinmet, ke ipsimet nge, elosin sisla, oye masafal. Nara, oye ang amangan kain usi, merita, kadin kain, tagani riti laki nakakat fast met moen first na singa luba Akkalemye nge na sikum kadin kain rit kin nge na fakat fast na met ke Akuteyac mata ke melutu da na ke pel singa nga share screen na tiga kadin kain me ta kain ke merit singa nalda ke shibir nga nakyo keligin kain kat kan da kain ke saklok in ma koskan li. Nara nani shelal ki screen na win ki bel avine ko saklukye basle mga kalera kalba ma reaching avin rakin kan galem Shipiter luo fosin ke sngal luo yot madalam don vel madal nakatsamram kun fosin ke tolu dari fung nakadeta fula ke akos sngal luo tangan riti ke na kaywa ngafin rakosin kan li ke mainge ko sin sistali ki ko kainin makuluk na kaywa na makuluk kan pasamram kun yak ne tieswil ki ko gas wash on gas ko sok ko gas nakuluk ki sin si Kosin oya na delik tefana isusle. Mala pel na kayo na shonin titi matal langon. Da kekos num kosin kapek moule. Oya na kimas mustafak. Kosi fena kunayak oyen kalenglan lemgat. Tawa klasa katat kata na kosin fash na yun lem. Eot Moul siya mwet a pulesela. Pulesela. Kare sulela. Aks selkye. Kosin fasha ona Eot Moul, elenorek makunya kosin sala tembolan ngon, yen makosya fa kulansap ona, Mwet tol matal insang megise, se megise, me akin sewo yegat, Akkalemye na siwo singon lal ke Jesus Christ. Tamasamas lavak, liye, masulela si Eot Seo, siya nga affiliate in Eot in Shawashik in Zion. Katena may tsalalal fung kiil, evatiena auli. Eot singe yo yokshibe na siwo salalal fungi, na selo siya tialal fungi. Eot siya met macha sisla, mo wangen shibe, eklebe Eot yokshibe o meta. Siya pe mas la fak, paingi Eot sima era metain tikalkal. Eot sima era elosinikori. Elos tikalkal. Mayroon elos tialalal fungi ke kas sinkat me. Mainge fal na ke aquaklan kat kelos.
Takus pamton fel si masuleyakle. Mettolan dogosha. Simton fel matal. Metlan katsivena. Suleyakle in Sulgegen rekma wulan kat. Sep pangon go me ligi los nagikalim wulan alal. Met kos tatia metlan kat. Ainge kos metlal. Met kos tia etage pakotin kat. Ainge kos istari pakotin lal. Met kawaklok. Samolana met se. En met verfasjes fin vela. Nga kaya vita kos in sistema kuluk. Samunu was kena nake. Samay meun. Lion Moulin ngon. Eot Moul lo sin maston met selalal fongi o. Ininan arulana wo. Elos fin ma akkolukye go was. Efama kos met orek maguluk. Elos akelen orek ma wo. Lo was kaksigen gat. Lense el tako. Aklon sin gat kemeritsingan dui wenke share screen laga. Nawala masi. Magat fashnamit. So, pangan marit silashma, takayin kashakat ke, pelsinge ke, siye Peter luo. Fascinagis nga luo. Nametigi akataya mayasha, katagani pray. Kat kaksigan gum kat papa. Kaslom, oyana ki kum mongyang nagifoko, mulda kake. Kaslom, Akkalemye ke luo tumote. In Akkalemye na shesh, tolus ngal mikosla. Kaslom da kan lutikat. Aksiyosyikat, kaikat. Mas dalom Akkalemye na isyalam ngal mikos. Na kaslom tiyakain falok na yung busya. Kasik lemit. Tagaligiyasya kajak sitari na shesh. Kat kaksikan gum kat papa. Ki kaslom matakan karingin kat kimulsingi. Naknas. Ki Akuteyama ash. Kat ngasesum ki kasalom. Inu se kalmen maingin na shesh. Isungyan gat in kashakat ke moulash ke molin metalalfungi. Kat kulola kat ne fototolen mapaspes kumsak na lang sikat. Akpay na payla wangin sima kumtiyakan na naknas na shesh siyayan kasko kingan matal. Amen. Klomalap kade fashtamit ki stakluk ki ipsingan nara kita ko lakfungan kan recap magayna. Patagan na siya Akkalemye na ke me katfin eken mo katmet silosol lang katin sisla kanin makuluk na kayo. Siya ala na upe. Tajakta ke kashalan kat wengen mo upe yorol. Fin kadel wikat anagirom alikostol ngol siya Akkalemye siya kain line kat. Nakadin de si filpe kikiep fingatara mga ekaya masima yokspe mita pa musinge valen nagi flokolon lem kat kan matawag sasya. Kadin de kikiep gas washon gas kasok akkolukye sisinsie. Kusina natalik ta fanay susle mala pel na kayo nagishonin titi madalan kat. Nara kadin itala ashkainin level. Met matafana ouiyac kay dawile edal sakna titi mungo nelo sa temu keke. Nara katfin kapsa na met mamta alun Wednesday in kayelos met ma katkan fak mo o kayak lelo star ki kaslan gat. Level singan kumkan sham ke gas yok na sin met kol. Met kol pel sigat shol leo. Tesuko kat. Kateken tu met kemeun. Maluto tata kata Akkalemye kat pangon yak nage pris utsenge. Nara ngako min kain malakun gaslan gat masin selgen gaslan gat pinganalen. Nara wo katin kain orela pe circle lash. Nele masin circle lal. Siya kain ka uya kashikom. Kasya mastos kan kasya. Katin kain ta kain iprain sin gat. Lut kun gaslan gat na akelen enen alash na sinsiye in kain be an accountable partner fin gat rail na siya nage oya masafal
Masisaya matakope ale yoki faksifunga pa. At one time in your life, aspelsin mo luman, you tested. Kumima, kumpalakin. Mawulena seka luka tolu ka ikash. Makatpabel kash kumke. Fin panake iplake countless ngatikan koik. The masima reason mga askenge pa yatolu tariye. Takta mafak mamisa kitnilako. Nara gepakoten ka at ita likiye T-lines ko inuwak ngan matawag ke dialysis. Kikasyalan kat nga fakla mo ko siya tiyeni na masingan. Ala na nga element as na anayin palasilak mo aprensin kat lanak manas na sik nga faksifi nga tang ne nga ka ni masunin matak. Lanak nas kasya. Kasya ilana price ilal esakaya ke saptatol mulalkush ki Isaiah ma kadil sa palay siya fak na sila mo sum fak na sila sa kaya mga Islam ulalan na ilpakumul kalmen pakumul ba siya nga misya na iltong siya klameng orela gluko kung nga pa sito ko siya ma alak karingin geniklo mo abaye sa kaya Josiah inmarslon Mwet Christian idalay wala fashkin geniklan God. Narelsiaksin ka lang Messi nga torela. Ifo kumunista mo lako. El Eot Moul. El tang ni, el siya kitnak na sila siya. Ay siya liyamang Nelson tafo na sinkat. Nakade lang Fak na sila mo. Nga spare his life. Nga siya basang singal limi ko siya anlal. Sinsiyak singat ako. Kakatil ka ni kala na naklalain daw niya ko. Ay siya tol mulal ko. Silan sil. Esakaya. Nga fahkyuk lang ay takya. Nga proykun. Tanki ka siyak sige lang Tikin kumlita kumekao lusyak. Nga ki orela efemelak. Ngan kain kashikum dasiskum. Nga plural ang lensingol bang kaulo. Fahkyuk na linak singol lang ay kekla. Elang Tikin nganske siya kometala linak singol msingi. Nga wow. Baka dati fuking nga ok. Nga kung finiten il sapta si fasingal luo. Kidal sum na kesho. Denil broy na sinkat pel tolu ke lensi. El tepe na kang mungumato ko siya makang. Nga fak na siya. Nga Akkalemye nga kumli wangin kenik nga kanjulbe sum na ke panan kenik singi. Nara sinsiyak singi ko sifena konak woyen kalenglon lemgat. Aspelsi makum kuna kisinsiya ka pa. Kumin efo kum direla testimony lomin kaksyakin katke. Naray kekla na sik. Ngata kang alipe masima Martin Luther lieng. Kipe na line kulansap plasha. As na magadak fashi matya na simde ke scripture. Nga ko may suffer great loss ki masingan. In the last 40 years, may makatarama kadin na kadin ikala mo singi fast na mit mga singi ti malakum. Kat sumni katarela na ki ouiyac kata ana naste dictator ki alulasha. Masilan kat nge eta kata na kumkain paray ki mit wuyom. Na may pakum da si na siwas mit ma nangan walan. Mun pa fahkyuk peki mit cherry singayo. Kus lang si sum matay na kilinyak kus. Kus kimutaken makafayok nge. Kus kimuten pangon kus mit luti. Aspe mit kat kusrela, kuflay tawile. In the last 40 years. Mga in na kadintala. Timalan kat. Aspe mit wal. Makatestalki kulansap po. Ifo. Kaki David ay ka na usta masap na kaywa ko sunsil patsi pa. Na naksalalal na sin guldamal patsi pa urea. Ifo.
ko kadil wala Nathan ne el restore le David ang akum kain dogmatically isla walan mit niki matrupo skili pa akum dayan makatarong pa Martin Luther eloy nakikastan gada so nga fa ko nga ko binliela masilan kat nga el fact pe mo shreni na la ko malala nga kum tekan lepsi matorfin kateta ke kastan gada it'll set us free narabangan ipsimit mataka shamsham kun fuunga napakateta kain matawa fashionamit na ke ipluo siya yung nga din kain shamsham kun namasimit nga wiyalu taka iplu singal vasangol megot fakla lela ka din tia falek taka nilash na ke pelin alu ona ke kata metara ekadi nakkayesi sinsi yokli met ona ko stia da lenlan lem upgrand me nara ke ngoshe mataka no lakat sum ke alu e falok kat sumi nakkayesi sinsi edify nara ke masi makadak fashinge nang takain kain lashka kan kastan ka tinenginga urek magan internet ka phone na ta siya ke kadel siyakla mesin bumungan Moses el masikal sa ko urek magan mesin bumungan phone siya kal katrek magan si Peter saptalo fasako sin kial ko silta ko shamam ke spiritual house na spiritual house singeta ko in shamsham kun in masayak lom ingon nara ba fakla ko sin fast na yurin lem Eot Moul siya Mwet apulashal kat el chulela akkolukye guessing this afak mo to whom coming as unto a living stone disallowed indeed of man but chosen of God and precious nagikasing to whom coming el shamsham kun elosma for todo yang narun Jesus kirben akosten ein kaksakanal ke alu pa matawakin kestasing nara fakla kat finli makat papelorela kirben Christ na ash privilege lakom lan mitlalal fungi mataka ke trun lan kat nara in alu kaksakanal na esam objective siya tola inorela mo nga slash nagigat fak o ingi katsi kapseng vaccine nagi la me Akkalemye ke pusingal vasingal yan galong lu lila me kapasla nagi na ba fak la ke maingi met wiya kin lalal fungi ashiko syok lashingi in ouiyac ne en matal na matal kishpin Michel and Christ ke pelsima failed ze ikekalike nangakom direct access na yurin God para wangan rank and file gimalan God kom siwas na elikesta na siyesh sin genik sasya sin genik na gemol masastalun lush siya ak kemanol jivena esam kan na Levitical system siya metol falat mo kay fun na pakain zoom in kanara mekisela ka atonement singe na ingin na masima Peter elraba shamsham lat Peter ashik leke ingin na kadeli translation si ke ouiyac ke si pema or el fact mo ingin na focus na kayo medel focus ka loyang na sin kay simitlalal fungi panga Akkalemye piyenga na paingin na shamsham lala ele shift in shamsham kun kat papa na pa matawa kien shift si lalnge elusia na siyesh kodia ke samsi oksingalal ko faslong luo siya focus lavak mo Eot siya met masa elo sisla sikyak ta paingi Eot Se Ma yokshipe met sinsiyak sima ta kana siumbe ke fulsi ingena ba ke rejection jinge Confin pala rejection in molom la girlfriend silom kum da long si ka mesi mama tum ke back si ka job si ka promotion si ka mesi na giat sa ka samrang ki masing ito
As Eot siya met masasi elden orek makin. Sikyak ta buying Eot Se Ma Moul met. A tiasil orek makin passage chinge in sham gelsi fen. Na bal vak ma bafak mo na tiasil vak na selos. Ja go sonna reading masla. Eot Se Ma met masasisla pa Moul meta. Lempara mainge fakalapan usnga kia India. Nakatliban na ke faklal Peter ke me dutilal metnge el kapsha aisya saptalong lager fasingalon kos pa kunokon sima taga ke manteyangan. Na aljuba kapshan ke faklal bol ke nasin met Corinth kan nasin met Ephesus. Abatsi el fak ke ba samsam singe taga kapshiyak stakluk Peter fahkyuk la elorek makin pasal sim na georek makos fasingal sivak mo Jesus pasamos la oto kas ke mo fak mo Eot Se Ma mut masa plesha sikyak tabayok sipe meta nakatfin kapsa na givak sila laisya ke aisya longlon kos fasingalon kos elange painge malem kat flatlena el fak ngalikia si pelang in Zion ma akkolukye nga filia si Eot in shwashik seok koke kasinge simleve la lalfungi si ko el oyepe mongfushes gaslal bol na sin met Corinth el fak mo wangan si pe pelang kain akkolukye san makadil akiatari but Jesus Christ kung ke si Corinth tolo wasingal si Given a faklal Paul na sin medavisi silange. Kos wipe masayak yak fin pelang siya akkolukye sin metsap e metpala. E Christ Jesus si fena payotin shuwashik. Keship silan focusing na elu si anan papalyak si metaphor si inkanu si nagitalik ma siyak nakatitiyak. Na ba el fakin na ke me el tal oena me tal enina mil pena kewa tal enina ma elosines na el mot kamil singa na ke Eot pa sifsilal Peter ngenange na ra Peter el vakla elange Eot Moul nge el metaphor si mga kumkapsa na ke Christ na metaphor si ngayon ba nakiya na katin papalyakin el takal katangla dari mise na kisipin mise lal na pekpekilal el ouiyac na ouiyac na yurin kat papa na lorela pailang si na si komet lalalfungi katin tufe na pa taga ke fakpenalal Paul ke nasin met Corinth ke siya Corinth sapta singal mekos fasingal ako silange a Christ el fintia ouiyac ligi mise na wangan si pen maluti lash wangan pa si pen malalfungi loos na skinan kamasing ngakom alu ki Henry men pangan len si Christ el ouiyac so el fanate mise ouiyac lakan me ngakom tufeo pelang fakasi ngakom tufeo nara ouiyac silal nga Akkalemye ke orek maluo singal toing lon gosla Jesus pa chosen Messiah siya pafakla ke mainge una ko usmad Israel na kewa inarula na ita kalem la Jesus saying siya ko shapashak fin saksing pakati lorela ta ilan lem Christ na kasima orek magunyak pa precious kalmean pa ala na seok le na Eot Moul na pa uskat min ke fasak mi koran fak mo kusin fasha wana Eot Moul lela no rek magunyak kawos in masala tembalan ngon
pangat spiritual house si matakang ki fasakos na kiya fakla yen maku si kulansap why na metol matal insang may kisya siya mayakin siya ouiyac Akkalemye na siwa sin ngon lal ke Jesus Christ na Eot Moul nge pataka ke fahkyuk lime kos nge yok na ndaka na shesh na ke sham kunyak na ke me in kain taka Peter linge na shift focus lala liki me readers ma sham singe na juda na falok ilange one stone does not make a building inge la sham na silos la Eot se ka fuka se el sa fallen sang rela masyasi lom sefin masaya kyak sinkat na king ngon na ele ene na narsanan living stones Eot Moul ngele ene na arsanake na katinge na katkain matawaklila me kalmen fresh sugonge me Akkalemye nge ke sham kunyak na ke living stone nara ingena takana sheshka dinetala Peter and matawakin ngatla liye katin masay lom sisinkat ingon nga fak oingi kishipen isamla yagit ngaul tukun misalan Christ wangen la temple na musinge wangen la so Peter intended for his readers to envisage a spiritual house. Spiritual house yung masayak sin active believers, the sedentary believers. Elos ma parin fong Akkalemye lalos matnalalfong iya. Nara katfin shamram ke Eot Moul ngan elana temple si elma utaka in shlagin makisesi na pa intaka orala Mwet Christian siya Mwet Christian ngan pa intaka na ke holy priest utsima shamram kunyak nge nara concept si ke priesthood makadeta ke shamram mata na ke temple priest ma fong ke temple la el som na som nikikat akatakan matawak liela fin papangon yak nga kom matlalalfungi nage priest utsenge orang ako min kan siya na proy kimet masin siya ulas ka mange nakatnget lali nage matsima transform kapsha nake nara ke mas nalan gat ki fahkyuk sapta si foson got fakla elorekatle in siya tokosha in metol wangan priest utse elorekat lain siya tokosha in metol the kadin kulansap akat papatamal wala na kain malan Jesus Christ netuk mapatpat mapatpat amen nasyuda na puka kon ngulon kos ki papal nadra sa fahkyuk sapta lime kot fasingal fakla kumara telo sin siya tokosha in metol in kulansap akat lash elos falemi fel na fahkyuk longul fason kos fakmo engan arula na in sewo elos siya ouiyac siya met wangan kalan misak lu na fellows elos siya metolan kat elan Christ elos siya wela lemi ke siya tao sinye ke kata fala na kipel kayo siya ngaya main sewo siya wangan so Christian do not need the kind of priest Marek Magunyak ke Levitical system ke sham non met mata Israel. Manifo because we are now priests kat ay wala priest si Fena. Second, kulansap po the highest priest siya pa Jesus Christ. Akkalemye ke pru akos fasingal akos na si kum kadinetake. Jesus el metol flatlena. Asya metol flatlena la Jesus. When natin kat. Siya sumdari na in kasaw. Yen ka de lashwe. Ke mainge. Lela ka din shrukya ka lalal fungisi. Siya kat fakak ke. The mas must have fact. Liye
nga shulela si Eot seo. Senga affiliate in Eot in schwarze in sayo. Katena met selalal fungi ke el evatiena auli. Eot senge yok shibena suos selalal fungi. En a selos tielalal fungi. Eot se met masasisla mo wangen shibe ekle pa yok shibe o meta. Na pangen masima uskat mene ke ramke Eot in schwarze singe. Pasam kunyak ke me fosakon go singe fani. Samram kunyak la Akkalemye ki masmasla nga akia si Eot in schwarze. Finen sayon sholle yok na pa molo. Lusselalal fungin el pa te kan shun maupe. Peter lingen a demonstrate ilaraki oyen sang sipit seke mail samsam kun. Yok shibelan masmasla ke pel si mail matawagin itolang kai si masmasla ke ulang mata. Na si passage ma ilarik makin of course nga Akkalemye ke ay sa longulaigar fasingalon ko hilvakla paingi malimkat faletlen ilfak. Ngalikia si pelang in sayon ma akugika. Nga fulia si Eot schwashik seo ekoke kasinga simlefe lalal fungi sesya ka eloye pe mongfushesh. Nara masima Peter el kodiyenge iltaka kimatawakiya. Our version jeke me ancient Greek del bang bang Septuagint. Na simlepe na masinga takoke. Na sham kunyak of course again Zion mo pa Jerusalem. Nara as parallel mataka kat finsum na ke stakluk. Samsi hok luo longol si vakla. Oinge inel eva fahkyuk in Zion. Eva kaksakunyak in el in Jerusalem. Na nake ngasam ke Septuagint. El dalta ka translate ya Eot in schwashik singe. Pelpas ke ulang sasya. Na siya pa taga ke gospelal meto, siya taga ke gospelal Mark, siya taga ke gospelal Luke. Sham ke cornerstone, Eot in schwashik. Nara ke account lal meto ke meto longol siya fasang alu. Fakla na siya fak na siya los. Yako sunna rit in masmasla. Eot Se Ma Moul masaya sisla pa yokshipe o mit. Lem para mainge fakala panush nga gie in liye. Gospelan makfak mo yako sunna rit masmasla siya inge. Eot Se Ma Moul masaya sisla pa yokshipe o mit. Account la Luke saptalong ul fasingal mikosh. El fak o inge. Chisa il nga eteng shulosi e fak epiekal men masmasla siya inge. Eot Se Ma Moul masaya non gamawangan shibe esisla pa yokshibe umit. Nara Eot Se Ma filia ki inkain pa Eot in schwashik singe. El payan in pat. El pa mange kan shikasha ka ke saida ko shinge. Ishungya ki na ke me foka na ki crown na in levalia ki. Na nake sham makate ta ke sham mata. Emotional taga sham kun plumb lines ko main determine verticality ke shuwashia lang na ten ka ten lang. El fact ke emosit kosh ke alkosh. Na el sham kun pe na ke kofma ekain taka horizontally na ke level singan. Eta ka ta nashkashak si fan na. Na el sham kun na ke aramasi ke suko ain actuos. Paplum lines ko ngi ko katanda liye machkara ko sa ngorek makun. Pafakla ngaliye ngasifil liye si aramasin lemkat. In aramasi inge ngaliye elda tusis ken suko pod omet masalos tawrek makun. Suko ay naksiwas kelos masai. Lemkat el shuke ay naksiwas suko in beol. El siyaksig emos megom liye. So, cornerstone si masam kunyak nge inin ang wangan makuluk katan laki. Manevine ash
nayash potentiality nage cracking lan pelang singan kayash pe ma emiliple ma tenashke pa ay selfak nage yot singe size scale standard chimat ko genge el sham kun nage yodin masak lom in ngan el shike yagi standard lan nanan ka siwas mekalye el shike yak fall en lang netin ke asgonge ke plumb lines gonge na bai selmo paingi malim kat flatten alfak ngalikia se pelang in sion ma akkugi ko nga fulia se yod in shwashik seo e koke e kasinge simlefe lalal fungi se ko eloye pe mongfushesh nanan ka si waspa meshikashak na fin pelang e paye pa meshikashak na ke siskeo tenyak nilang. So unto you, therefore, which believe is precious, but unto them which be disobedient, the stone which the builder disallow, el benabayot shima shifin yodin shuashikshye. Na pafakla, na shu was kaselos ma yokshibe, pashamram kun believe is precious. Tajakta na selos siya disobedient kasi akos na ke yot si mamit masa setya rikmakun pafakma which the builder disallowed el benabaurekle eight of the cornerstone or rikmakun yakma el yod in shwashiksi. Na falokla na ke kod si maurekle ke sam si oksingalay ko faslong lu ka stanzak long lu ensinge kesimerit makodia ki kisamnge katlela aklu kerek maganja kitak singe kenanaksima yodin shwashikse palikia ki kekasma vakma sifen shwashik na kewa nara pelu masikyak tako the fact masif fun namo yodin shwashik se patisias ona ki Akkalemye ki rekmakos fasingal si mafakmo Jesus pa mas mostata kaske mafakmo yotse makos met masa belesha sikyak taba yokshipe meta kos wi pe masaya kyak fin pelang siya akwagisin met sap e met pala e Christ Jesus sifena pa yodin shwashik now rikmakin ya siya kluungan ang takata darker kata tone chil kenge fakla for those who are disobedient kelosma siakos Jesus is disallowed Jesus el den alekle in pa yodin shwashikse kelosma siakos kalmian pa lalal fung ilaldalan del misplace ya del tafung le na Akkalemye mo elosa na mukul si ka met si mata masya ilom sila fin pakpaka ligi na fin yot kung kan samram singan ke meto itkos wasungula kos ke longot itkos masamam kan lumit masya ke mainge katena met siya longgas lagi nge akos ila na simet lalmet met siya masya ilom sila fin yot ka na afa kak lang en fela sonoti a enga tame aruda na upena fin lomse e lomse tiena ikori mayen masayak fin yotka a katena mitsa longas laginge e tie akos eloena simet lalvun sem masay lomsel fin pako ke afa kakle en fela sonoti a enga tame aruda na upena fin lomo a lomse ikori e masala na pa ay. Napauskat me e siepe mas da fak. Paingi Eot Se Ma era meta intikalgal. Eot Se Ma era elos inikori. Elos tikalgal lefa moen elos tiela lalfungi ke kasin kat me. Mange fal na ke akwaklan kat kelos.
Nara pa shamram kunyak na ke Eot nge anadalin me stumbling block. Nara ke shamram kunyak me na ke stumbling block ka shamram kunyak na ke me tikal ka ikori. Lalalfungi si lalfungi nge. Taka na siya kadin na tala. Phrase marek maganyak nge mataka ke ay siya algo singalakos pe. Siya fakla kishipen mangalian kishipen mangalian matalok. Ngawen na siyot mameta tikal kalke. Kishipen mangaliak. Ngawen na siyot ma meta tikal kalke. Ngawen na siya shaf ma eshi fershe medin tokoshalan Juda Israel oye pe mat Jerusalem. Nara katfin liye na ke aden poetry lan medi pro. Elta kain rek makun kainin sham da safla ya katenga tang dita na anan meaning si fun na. Nara ke sham kun yak na ke yodin tikal nge el kapsayak pe na ke met ma nkene klao elos te fashke mas was pai. Na uskat me kadin liye na ke Paul rek makun passage ke uleng mata lusi ke ram sin matrom ngayon fak mo sama sa kaskaskin liye ngalikiye in sayon sheyot siya fa ara meta intikalgal sheyot fa siya fa ara elos ikori tajakta elos siya lalalfong yel inel fatiana tuwasla na juda shamnam na sin met koren nga el fak in kan laman ingen a shwas was fak lala in sham ke Eot Se Ma Moul el caption ke crucified Christ as the stumbling block. Na ba fakla e fanak kat fak e Christ se ship yak fin saksin. Si peng siya may shangay yak na sin matchu. E gaslalvo na sin matsayan matchu. Na ara kat fin di na ke faksin Takota Akuteyac kinapaila masimalos tigal galgeng maki me pafaklamo e fanakot kat fa Christ shipyak finchaksin nakimatlal fungia pangen na sielos ma shanga elelos pamet selal funginge na pangen ensima uskat me naki ensima Akkalemye laka katmet na wewela katmet na wewela na takan sham kunyak la me fuka in fact yung mga pa generation siya ma chosen kataka na ke royal priesthood siya nakatfinli examen pa fakla takuwus pamatan fel siya ma shuleyakle mettolan toko siya matan fel matal metlan gat si fena shuleyakle in shulyakin orek maulan gat tapangon ko was meliki losh nagikale mulena Kat finni na phrase ko ng chosen generation. Siya tagapa na ke literature ke lan Septuagint ng paisel ko tiye kaya ngaldo asya ngaldo lufas longo elma kosolem na ko fa akkolukye ya chakale ostrich fa kaksikindya kaya nga fara in fail and sororian maisis insang kof na sin matsulle Lock. Ilosinge nga orela in malak, ilos fa yakonin kaksak na sik. Nara itakyang me church on na itakyang status singe kirpin malos orela tajakta. Kade julela dari met tol. Ano pa Akkalemye ke si Peter lul mekos. Kosin fasha ana Eot Moul. Elelan rek maganyak kawos in masala tembalan ngan. Yen makawos fa kulansap ana mitol matal. Insang may kisesya mayakin siya ouiyac. E Akkalemye na siwa sin ngan lalge Jesus Christ.
Ra nakat ka pain kap vaccine nage sibuk madang age exuda singalia fason kor fakla ko simatan fel shiyak le na sikmakena e kos fakalan sa paya wana metol Moses komin fakak maingin na sin mad Israel nara ke oye matalan mad Israel elos mataka ke siaulan met falet ka toko siya elos ta shiyak len diawi met maayawala na ke metol masing ekledok ke me New Testament met elos met falet ke ben elos arsh kapaslalos na sin toko siya Jesus na bafakla met Christian elos met tolbe selos ka insifena kasa si sinsi na baksin siya singata ka ke kum ayawalay na ra urek malan siya met tol kunokon si lomingen Eva na kipel makumprayo. Eashik lagi. Nakatfinan ka in laliki. Pafakla. O eva kya mga makumkain ka sa church luman. Inakkalemye na sin members. Kirek ma in metol lalosa. Uskat me in fakla. Description siya ma samsam kunya church ngayon. El description siya mataka inakkalemye. Collection of believers. Diginain shelama kasi ma ash me lalal fungila. Nara ki samsam ki an holy nation samsam kunyak in kainitala collection of believers. Na kasi nge mataka ki ulela may dakyang nasin talig Israel ma elos talik ki ulela. El dalte oena metsaye. Patako Akkalemye ki Exodus singalia fastimigos na ki onkosh. Sikat kapen kapsan ki Deuteronomy kot fas onkosh. Ka Deuteronomy singala kot fas lu. Nabafak mo kusfin akosya eliang ulelalak. Kusifa metlak sifen. Fel on the fon malak. Ta kusfa metsulelak. Kusimatan fel shiyakle nasikmakaina. Ekusfa kalansapaya oena metol. Moses kumin fakak maingin asin mad Israel. Nakatvinekapsan ki puksafla ki masap Deuteronomy. Saptait kos fason kos fakla. Ara maingi mayen kos matan fel matal lan lem katlos. In maston met fin fel on the phone. El sile kos tain met sel kladsifena. Ki Deuteronomy nga lakos fasluo fakmo. Kos malan lem katlos. In maston met nakkewa siya matafin fel. El sulela ta kosin met kladsifena. Nara katfinli implications siya ta samsam kun nage holy nation siya. Na los fin eken matan fel matal siya. Na masi kunelo sopa telin maintain holy lifestyle siya. Pa Peter el fakke siya Peter sapta siya vasingan mi kos ngisngolon kos. Ilange ekosin matal in mana kewa ko saran. O nage kadel katse pangon kos el matal. Masamos ta fak kosin matal mayan nga matal. Nara ke kate findan kata na church in mana seok si el special price position si sinkat papa. Napafak kita ito stu vasingalakos mo el si fena iselang cash ilan mulikat taligi makuluk na kewa. Era takadin met nice siya malal makaina. Ekena na ramaw. Apafakla characteristic ma taka in kain rala description singa il taka Akkalemye kishipe. Na shipe singan pa in Akkalemye la
Inash kaksak, inkan kaksikun, mawala na makatilarelaw. Samke ipsimeda kanash makatil pasalla matanin siyumge, ngepel si makumpala. Na gaysa ang tolu vasungol si fakla, ilo singe, ngawrelen malak. Elos fahkyuk onin kaksak na sik. Na pirel ingena, shikena konye, si fil fakin kalem, ke oye, erik malan kat papa. Palpangon mwet, mamata in-laws na ke kalem sharum singe. Siapa kitim sa kumataga ke, ay siya ye, fastuvak mo, mwet siya fa fashish in-laws. Elos diye si kalem lalap. Elos tamatayin si fel na laws. Enge kalem shelosi. Ki fakla John, saptal ko fasingalu lang tisa sil kalem lan fel. Tisa sil si fil ba kaskas na sin met Pharisee fak. Nga kalem lan fel. Katena met siya fa fashtukuk fa ash kalem lan molyorol. El fa tiena fashin los. Naragipel sing ako met Christina. Kat teorik magan kalem singe. Inkan kaksyaganal. Nara kat falein met Christine ma lalal fungila sa falein tale. Napafakla met kusta tia metlangat. Eingi kus metlal. Met kus tia tage pakoten langat. Eingi kus star pakoten lal. Ingena Peter el som nagyoleng matain usigata kashamal kain sang substantiati faklala. Na som nage puklan met pala osia. Samla ashmet pala shi singalu finen me makadil rek magun. Rek maganal siya osia emo sopata Jonah Micah Neum Apakak Safanaya Akai Sakaraya Malakay na they should basang pala na sin. May tani period of silence na fa John Baptist ilaga ouiyac may sisa ma ash misaya siya taga. Na faklal Peter elsum faklal metpala shishikosia. Ilangagi saptasi fason kosh. Talik siyaklo nadal komar, talik dansi. Lem kadel fak na silosia, sanginin Lora Hama, mayin ngay tiya si fil pakum damat Israel. Ka nanak manas na silos. Siya komar siya masamsam nga genge. Pangan matayin kielo siya, matayin ko siya. Na kadel malen payak yaksin. Aspe underlying meaning si Osya elmot kayak na sindalik Israel. Na sinkat. Na komerel dalik Israel. Komerel din apayan si Osya dalik Israel din apayan na sinkat. Na paita kyang inindalik singe. May nga tiya si Filipe bakom damad Israel. Sapta siya na fasya nagisingal vakla. Naim kadel vak na si Osya. Sanginel lo ami. Mayan met Israel los tiya metlak. Yang atia katlalos. Fel Israel eva si fil falokya. Pusien met Israel eva wana pakwena. Siya tiya kain oikyakle ka shikeyaki. Inge kadil fak na selos. Kostya metlak. Tajak tayo pel fasha eleva fak na selos. Kos padalik na din Eot Moul. Saptalugi osya. Fasivakla, kimainge, pangon mugul Israel wiovos, ami. Ematan Israel wiovos, rudama. Osya luo long dolu, nga fa akiemetlak finena, era delosin shun moye. Nga fa pakoten na sielo siya eken, tie pakomataya. Eno sielo siya eken, tie metlak, nga fa fak hos metlak. Elo siya fa tabuk kumkatlash. Nara samsam ganyak maingin Akkalemye lapan silalal fungilan met lan molin ngan lan met Israel.
Na ngina pitsige met Gentiles at the go. With Gentiles by definition, they never been God's people. That just by definition. Nara ke Christ iltaka, kishpin Christ, namash refers also shikia. Followers of Christ, pamitlan katma is pakotin lan kata. Na kina faxingen, wangin, makayok, maitaka, sinmatlakalok, maitaka, inta alakela, in katangalusle. Na kinanak manaslan kat, ki pakotin lal. Ilayla, met malainol, el restore el talo, nara el dahil ka we minister na sin God and nag church lalo. Naluko rin ako first si fakla, kisipin pa ako tinlan God, ilesirik masingi kunesh, o ingi katya falayek. Napafakla, mit kawaklok, siya mula na mit siya, met förfärsas fin fälla. Makaefi takosin sisla makuluksia. Monu was kena na ke. Sem may online molingan. Oyan mo lo was inmarslon met silalal fungi. Eni na inarila na wo. Ilos fin mao akkolukye ko was. Efak mo ko was met orek makuluk. Ilos e akelin orek mawolo was. Kaksigin gat kelense eletako. Nara casting this of akmo, dearly beloved, I beseech. Belching amrek magan beseech ngashingan namin foxevi. I beseech you as strangers and pilgrim. Sisla fleshly lust loosan. Siya mayuni molingon. Nakisamram ki strangers, pilgrimage ngayon. Takay Akkalemye kat Mwet Christian, kat muli naktak-tak na. Nandiyo na folokla na ki factual beater. Ilang nasin met silo siya lalangat siya fashionly. Met senen Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia, Britannia. Bangulos in sistema klalos. Kus fact mo, papadamas ki kus pray na singat. Sinanan ka met nakewa. Kishikashak sifan na. Fail na girik malan guys simet. Oing kus inurik magan pella lalos fin fail in sanakanal. Na isam ki kachiki din kan divine gas singa matala. Kasi mo ito kung akum kain matawag kalim kilam matal singi ba sanak. Even wangan sanak lakum. Sanakan babatamon, sanakan ninagiyong. Ka finne matlili matlala. Ini na nash aden respect akfoletsi. Kirom saptas nga lufas sinagatolu. Kadito lapang singan taka lapang alu payilas na singata. We come as a living sacrifice. Katakana si makisya matal. Nara kita kana siyes o yesingi ma oingi ko sinurek makin pella lalos fin fella in sanakanal. Kiuta ka mafak paising elta ka nga kumin kain katangla. Freshly lost sing shukma langan siya malaniko Shipeo pa Paul faktasin met Philippi nga kom the citizen finfel at citizen in kashaw. Napay fact lang if nakot en napay siya pa in kashaw. Kat kina tamit lang ulas lem Jesus Christ
Ilantari takaliki ka inkasao. Elefa awla manum nasya sa kawil. Sila shingi Eurelen wena manum wulan alal. Kikasi nama el rekmakun in eseni manakewa na yakulyaklal. Having your conversation honest among the Gentiles, that whereas they speak against you as evildoer, they may by your good works, which they shall belong, glorify God in the days of visitation. Eot Moul inmarslon met selalfongia. Eni na naruda na mo. Elosin mo akkolukye kawos. Efak makawos met orek makuluk. Elose akalin orek mawo. Losa. Ekaksigin kat. Kilinil etako. Nakatfinlita na sikas mabidel ashru in orek makina pa conversation. Elorik makun kilata sila ngi pelal kush. Example gan ba si Peter si singal me ko si Peter si singalal kush loop si Peter lo singal lo. Fani ne ke si Peter dolu fa singal siyan. Long si shamro ki conversation. Masil ki ngakumin aklin ngi ba. Don't leave any room. Met falay lay nash room in attack yak church. Makat met washon guess. Fact mo kim maingi ko sin sistalgi ko kanin makuluk na kayo. Tiesi ka kas washon guess ka sok takluk. Ka sok ka kasin akluk yesin. Peter ke Akkalemye na pay concern yoklal na sin church la reputation lan church a reputation lan members kadin dila met peke na dahil dangat ang liye nara el fact kadin ita inakilin kadin ala karingin ipsingan na ba uskat me nage me kabin malito ta in fact la me kat kata oye mafal kadin Akkalemye Gershma kat machule yakle marule na tola kin losha pangan kada mamatagain dagain samsam kun na sesha nara uskat me nagkikapa singa ala na yok kilasin singa kadin lila oyalan metlan churcha kat met Christina pangun yak kat kadin met tol nasin metalal fungi kamat saya wiyesha nara kadin kain ito pela kikataya ko lang met tol nga kat kan paray ki met wiyesha kayo kamet malutut singa nga kumin moul ayna met ma silo sala na pange malutut si matagain kasyakat nga met ke staklo nga kanariti tagan fakla sangayak sin met sulayak la sin gat en si mga kumkain tagain samsam kuna pepa Jesus pa samsam kunyak nga na fin kumpala mo aspel si mga reject yagi kom nga kiminatala yurin kat ilorikat la in his image nalayok na pesipa kom na into ko siya ilala pas mo ede samsam kun mo me wangan si pesh man ganyak lekat tainan yuru kom lang akong matsulo siya lelan God made in his image na panang lela in wangin kain nanak ngayon nan yuru kom mo ten orek maganyak kat ka wona sila lalikia kat papel sila kat la orek makin kat nakisipelal na panang malu siya entrust na si kom yok nagi orek malala lelang ako mide sa fashikin God bless you all pangay malutut siya nga ang fakulo malap na siyum tamdahil siya kiasluman tamdahil kenye ay petikin magil ko was pamit ma taka ligia pa siya was kadin kain me takain ke
malutut singe aku lang malam sinkat ki katakan ki pel singe inkan sin sie ke kaslal ngai usi onse konge katin kain takai ke malan metlas wiastela ma yak lagi alum singe ya nadari nakat fa prelege malututa pel singe evin boyang akan usi katin tipsila onse kongen pa etaka ki pel singe ya Lomalab sin met wiers lelama arfinena magasakat ki ons kongen globen sin met wiers melema yaklabe ons kogim tawakia negel damla lasan damdal yaiko ki ons kola Mr. Master Mr. Astik damdal mekret nara nefiki kasalan gad ngakin Akkalemye la kapi ki kasin kol naki tawakian wi katagatari kos mainin an fin so nasin kos kepe electronic copy na shiros ngakapen support na shiros nga ta email loman aski Facebook ka matpe wias ke wa ashiro to kak second kat ki kata na kilusya singe ala na ngaki akke ko bos pela bange ta ka ala na yok matakan kisangkat kanin mas ta ka na shish tamasira nga ala na adamen nganda ka wiko wosa ba ngai sam ki nga kaule ngai sam pe ki nga te fogie ngan pe na fin pet kia ga ki nga ta kalgi lamano ngayen bela nara gaslan god ke on
ka finne ngan riti takata na ngalen na emmem na inshrik narang akulon sinkat lang ata masek menusye na sikngan kain akiyawi ngan kan loeng na pela meyok shipea nara ke kataka na ke online ministry ale anin na naklaka la outreach singa kain inkain chunkom asin ganik pesaya kum kan sum na keta sakta men kadin akfashe na mama akfashiyak ke matchers lasha kadin kan aske shapuk sifan na finalang silan kat litu kadam tawak mananak sinalitu ma ita kange in we been a front load si ma ita ka front load na ke sien ria pinrak main kan reklebelitu ay siya saptaon kos fos sina ke alkos ay be sapta to ngolal kos fos sina ke lemekos na nga Akkalemye piang ke ay siya to ngolal kos sing confinement mas skinget ang li price skeli ngoshelal esakaya na singkat men skinget ang li na ke lenchi fil petafila el tafila mulalan ke yesngal mekos na kumnon ka na ke len sila na tausin siye aw katapel ka ni kalan naklala pasikyak ngan na kebenalen ni tuo kadel sa payama simit sulgekun maxie fasina ke algus na pangen mama may pride kun kada fasilika ko katapelen kanusi internet in wo o yana ke wain kain ikekla kadin kan sisin chicken gaslan kat nara kat finne eken online ministry allow treat ship and assume kum ko florela na lomalue el o yesi makum kain akum kwenta kain ni ke malututa kadin kain ay na ke sogas ngulit ko shingalit ko fakmo ushain dem lausha kakshigin kat ke mullash kewa pange ako maasho schedule ay na ouiyacle kadin kan fashionamet mana malala si pange inas pellas kadin taka proilegel tutenga nakikongan katako matawak lutut payapol when kachamtek tari peke revelation arki sapta luna ke tolu aksafiekle pe Daniel dari nara katken takani fashki kaslan gat when pel si mamashava takana si komo na kadinara na ke sikyak na sinlema ke shfeya kela Akkalemye ke meto saptakos fasakos meto akos saptaikos meto akos fasinge vakmo masa masla vakoinge kalme na sikpa fin pel sima sitakan kesangkata kadin rek magan gastan kat insang tupuk nangakum rek magan weapon sima kay meta kat proactive in pranasin kat kiltudang in full one leneko nga finshak na sinkat ke casual kadin kay notion the tuteng in kain akfashila malutut ma asha na fatakle la erok fakya kanon wiksinge so ka singalon ko posivakla kat kanara pa palasha pa saftayen manakewa asin pun kat papa ora yokshibe kadin sumbroy having said that katakani proy vakat fashilik kat kilo malap na simkat papa ke komesi na si spelsinge kat kanta ka ke kaslo min kan sisin chicken ke fashili klasha kat ngeshe kumin wikat kulo malap lakum sa pema win kulo si fanan tum in kain silikati pat kaila makulu klasha fin saksing aknas na sikatle oy wala makatalik na tum e ke katta kalalal fungia komisyong yangan lominkat panang katkan price was na yorum lalal fungila ngan lo mashirosh findalik sinatas mas kadin pry el kaila kamatse wiyesh kulo malap na sumkat papa ke kasi makum esina sish kasi pena mak wen na tum el kia kadin orek makun keinem na nakmanas ak fon yela mat wiyesh na kaywa mamta ke physical ailment la akela mat wiyesh
Ak fon yelosle. Yelosin gan kaila flogin kulansap ekom. Wala na lomin patati. Fin metlash. Masak namta in yoksha. Kailos nadas mamta in kelpous. Kat baba do the unchurch. Elosma. Sonneta game. Ikestamda nin cielos. Kat lalfungikum kat baba. La cosa curriculum will manifest as sikyak. Mayin kung fact mo siyak evaw dogot nasyum. Kenem kat baba. Kat fakulong malap nasyum. Lalfungila. Ken geneklom. Kume flokun kat me kadin siba. Sisin chicken kaslom. Kelen masamang eh. Kenem kat fakulong. Amen. Well, glamalap. Pangay sa flan to kanila siya. Fin siya kapal tudeng. Kadin kain siya very convenient. God bless you all.